хаһан, тоҕо баар буолбутун кэпсиэҕим. 1941 сыл бэс ыйын 22 күнүгэр ньиэмэс фашистара биһиги дойдубутугар сэриинэн түспүттэрэ. Куораттары буомбалаан, тааҥканнан тоҕо анньан, биһиги дойдубутугар харса суох кимэн киирбиттэрэ. Элбэх куораттары, дэриэбинэлэри ылбыттара. Дойдубут үрдүгэр куттал суоһаабыта. Биһиги эһэлэрбит, аҕаларбыт, убайдарбыт, эдьиийдэрбит дойдуларын көмүскүү сэриигэ барбыттара. Дэриэбинэлэргэ, куораттарга кыаммат оҕонньор эмээхсин ийэлэр оҕолор эрэ хаалбыттара. Элбэх өлүүлээх-сүтүүлээх сэрии саҕаламмыта. Ньиэмэс фашистара ылбыт куораттарын уоттууллара, дэриэбинэлэрин дьоннорун өлөртүүллэрэ, эдэр оҕолорун Германияҕа үлэҕэ үүрэллэрэ. Фашистарга бэриммэт санааттан куорат дэриэбинэ олохтоохторо этэрээт тэринэн партизанныы тыаҕа барбыттара. Элбэх поездтары булларбыттара, өстөөхтөрү кыдыйан Кыһыл Армияҕа көмөлөспүттэрэ. Инньэ гынан өстөөҕү утары турар турба бары сэриилэспиттэрэ. Уһун унньуктаах сэрии саҕаламмыта. Сахабыт сириттэн элбэх киһи барбыта. Элбэх киһи сэрии толоонугар хаалбыта. Хас ыал ахсын сэрии содула биллэн барбыта. Сэриигэ барбыт эһэлэрин, аҕаларын, убайдарын солбуйан оҕолор, ийэлэр күүстээх үлэҕэ туруммуттара. Биһиги хайаан да өстөөҕү дойдубутуттан үүрүөхпүт, кыайыахпыт диэн бэйэлэрин харыстаммакка хорсуннук сэриилэспиттэрэ, үлэлээбиттэрэ. Эһиги телевизорга элбэх сэрии туһунан киинэлэри көрөҕүт. Онтон хайдахтаах курдук өлүүлээх-сүтүүлээх сэриини биһиги хорсун саллааттарбыт кыайбыттарын, биһи дойдубутугар эйэлээх олоҕу аҕалбыттарын билэҕин. Онтон кыайыы диэн тыл төһөлөөх киһи сүрэҕин ортотунан киирбитэй? 1945 сыл ыам ыйын икки күнүгэр Рейхстаг диэн ньиэмэс биир саамай улахан дьиэтин үрдүгэр Кыайыы былааҕын биһиги саллааттарбыт ыйаабыттара. Онтон ыам ыйын тоҕус күнүгэр Кыайыы күнүн биллэрбиттэрэ. Ол күнтэн ыла биһиги ыам ыйын таҕыс тус күнүн Кыайыы бырааһынньыгын бэлиэтиибит. Сэриигэ өлбүт саллааттарга чүмэчи уматабыт, эһэлэрбит, убайдарбыт хаартыскатын тутан хаамабыт. Ветеран саллааттарга махталбытын биллэриэбит, сүгүрүйэбит. Аҕа дойду сэриитигэр Тааттаттан 1758 киһи кыттыбыта. Олор истэриттэн 833 киһи сэрии толоонугар охтубуттара, 654 киһи сураҕа суох сүппүттэрэ, 694 киһи кыайыы өрөгөйдөөх дойдуларыгар эргиллибиттэрэ. Кинилэр истэригэр киэн туттар дьоммут, сэрии кыттыылаахтара үлэ үөһүгэр сылдьыбыттар. Эһиги эһээлэргит, эбээлэргит, убайдаргыт Михайлов Дементий Иннокентьевич, Иванов Федот Николаевич, Потапов Иосиф Романович, Ноенохов Егор Спиридонович, Клебеев Софрон Максимович, Никитин Василий Петрович, Бурдылин Гаврил Власьевич, Ефремов Феодосий Афанасьевич, Халыев Хрисанф Ананьевич, Тистяхов Иван Михайлович, Тарасов Егор Алексеевич, Филиппов Виталий Василий Николаевич, Неустроев Василий Романович, Соров Михаил Герасимович, Баппадов Роман Петрович, Тарабукин Павел Терентьевич, Христофоров Иван Никифорович, Барашков Иван Егорович, Самыров Сергей Федорович, Карбаканова Клавдия Куприяновна, Андреев Алексей Михайлович, Васильев Семен Николаевич, Алексеев Василий Дмитриевич, Мария Николаевна, Ефим Семенович Сивцевтэр бааллара. Биһиги кинилэринэн киэн туттабыт. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат.